¿Qué tal? Buenas noches, chicos, ¿cómo están? ¿Disfrutando la noche acá junto a Udubay en este San Pedro San Pablo? Bueno, la estamos pasando re bien. La verdad que vengo de hace años y bueno, está bueno que hagan esto y también animar un poco la fiesta y espero venir muchos años más. ¿Qué les parecieron los artistas, la calidad de artistas que hubo esta noche? La verdad que estuvo buenísimo, sí, la verdad que sí. Bueno, chicos, esto va a YouTube, así que lo pueden ver en el canal de YouTube de Mega 3. Bueno, muchas gracias. Ahí hay más gente, mira, acá hay aquel que tiene